Andromaque, je pense à vous, ce petit fleuve, pauvre et triste miroir, où jadis resplendit l'immense majesté de vos douleurs de veuve, ce Simoïs menteur, qui par vos pleurs grandit, a fécondé soudain ma mémoire fertile. Comme je traversais le nouveau carrousel, le vieux Paris n'est plus la forme d'une ville, change plus vite, hélas, que le cœur d'un mortel. Je ne vois qu'en esprit tout ce camp de baraques, ces tas de chapiteaux ébauchés et de fûts, les herbes, les gros blocs verdis par l'eau des flaques, et brillant au carreau le bric-à-brac confus. Là s'étalait jadis une ménagerie. Là je vis un matin, à l'heure où sous les cieux froids et clairs, le travail s'éveille, où la voirie pousse un sombre ouragan dans l'air silencieux. Un signe. Un signe qui s'était évadé de sa cage et de ses pieds palmés frottant le pavé sec sur le sol raboteux traîné son blanc plumage. Près d'un ruisseau sans eau, la bête ouvrant le bec baignait nerveusement ses ailes dans la poudre et disait le cœur plein de son beau lac natal. Oh, quand donc pleuvras-tu? Quand tonneras-tu foudre? Je vois ce malheureux mythe étrange et fatal. Vers le ciel quelquefois comme l'homme d'Ovide, vers le ciel ironique et cruellement bleu, sur son cou convulsif tendant sa tête avide, comme s'il adressait des reproches à Dieu. Paris change, mais rien dans ma mélancolie n'a bougé. Palais neuf, échafaudage, bloc. Vieux faubourg, tout pour moi devient allégorie, et mes chers souvenirs sont plus lourds que des rocs. Aussi devant ce Louvre, une image m'opprime, je pense à mon grand signe, avec ses gestes fous. Comme les exilés ridicules et sublimes, et rongés d'un désir sans trêve, et puis à vous. Andromaque, des bras d'un grand époux tombé, vil bétail sous la main du superbe Pyrrhus. Auprès d'un tombeau vide en extase courbée, veuve d'Hector, hélas, et femme d'Hélénus. Je pense à la négresse, à mes griffes physiques, piétinant dans la boue et cherchant l'œil hagard. Les cocotiers absents de la superbe Afrique derrière la muraille immense du brouillard. À quiconque a perdu ce qui ne se retrouve jamais, jamais, à ceux qui s'abreuvent de pleurs. Était la douleur comme une bonne louve aux maigres orphelins séchant comme des fleurs. Ainsi dans la forêt où mon esprit s'exile, un vieux souvenir sonne à plein souffle du corps. Je pense aux matelots oubliés dans une île, aux captifs,
aux vaincus, à bien d'autres encore.